Assalamualaikum dostlar, sizlerimin birge Ali Kizit. Bugün bizler Skibidi tuvaletlerime kuş sınasatın bulamız. Ya dostlar, davayte kurmayın jatı like'larında basınlar. Şimdi de kanalga terkelemiz tümünde patpisat edin kızıl kınop var. Davayte dostlar, simila orındak tastayın. Karanlar, bizde kanday Skibidi tuvaletler var. Misal, mına jerdik azır Şigol. Karanlar, mine Balakay. Balakay me kuş sınasuğa bulat. Sodan kiyin, mılanday bir mektep okuşısı var eken. Sodan kiyin, tağı da muğalim deyit. Karanlar, muğalim. Sodan kiyin, no kim? No, jumşşıma bir dene prinsipal deyim ha? Prinsipial deyim ha? Mene, summo deyit. Dostlar, karanlar, anday summo buladı, bilesindir mi? Sonday, no, Kitaylardı kıması. En sonkısı summo eken, dostlar. Davayte like'larında ayamay basındar mı? Davayte körmey jatıp asınızlar. Bugün bizde trenerok jasayımız. Karanlar, menin tübemde Alik Kizet'tin tübesine noob de jazılıp tır. Men, короче, noob'mın. Ya, енді бізде качат етіп, короче, качок болып, мыналармен күш сынасамыз. Достар, лайктарды смело басыңдар және де екінші каналға видео шықты, қараңыздар. Үшінші каналда да видео шығады, бұйырса қараңыздар, бәрін тіркеліңіздер. Төртінші канал бар, достар. Оған да смело тіркеліп тұрсаңыздар, бұйырса керемет влог видеолар шығайын деп жатыр. Осы кезден тіркеліп қойыңыздар. Ал біз бастаймыз, достар. Мына жерде біз тренировка жасауға болады, қараңдар. Біздер қазір 1 кг-ды көтер аламыз. О, жатып көтереміз еще, қара. Давай, о. Так, ана, көріндер ғой, төбесінде көбейіп жатыр. Көріндер ғой, мен ана басу қиын екен. Сразу не қылмайды. А, бізге уже подарки беріп жатыр, қараңдар. О, бізге 100 сила берді, достар, қараңдар, сразу. О, жақсы, еще спиннер бар, айналдырады. Не түседі екен, достар, кеттік. Спиннерді айналдырып көрейік. Йо, өте қызықты болатын сияқты, бұйырса. О, 20 кубок. А, жоқ, 15 минут. Не дейді? 15 минут. Короче, кубок береме? Или бірдеңе береді, короче, түсінбедім мен. Давай, тренировка жасаймыз, тездетіп. Қараңдар, мынау қандай? Мынау нуб екен бұда. А, 113, мынау күштер екен ғой, қараңдар, 115 болды астында. Аха, өйстіп жүреміз, достар, качок болып. И сосын мына жерде, победа жинасаң, мына жерден жұмыртқашы питомси алуға болады. Ол питомсилер саған көмектеседі, достар. Өткенде мен бір качок осындай видео түсірдім ғой, короче, бір мұғалімдермен күш сынасатын, андай качоктармен күш сынасатын. Сол сияқты, просто бұл жерде Скибиди туалеттермен күш сынасасың екен, достар. Қараңдар, қазір біз кішкене дамимыз. Дамимыз. А, мына жерде қарат бургер, тамақты да дамытуға болады, қара. Мен қара. Тамақты да 1 кг дейді. Мен бургер жеп отырмын ба? О, жеп жүресің, рахат қой мынау, достар, қараңдар. Йо, печенье ма бірдеңе жеп жатыр, бірақ ана жерде печенье, мына суретте бургер, достар, көрдіңдер ма? Короче, бургер жеп жүрмін, бургер жеп жүрмін. Мына жерге де подарка келген ба? Тек оң жақта бірдеңе тұр ғой мына жерде. О, алып алмаймыз ба? А, күнде кірген сайын ғой сіздерге бірдеңе беріп тұрады. Тек мынау да тамақ жеп жарысып жатыр, қараңдар, бұл басқаша десерт жеп жатыр. Ал мен болсам бургер жеп жатырмын. 18-20 болды. Бұл бургер тек қажет пе не бұларға сонда? Түсінбедім жаңа, качоктар қайда? А, бургер керек екен, достар, қараңдар. 100 бургер аяқты дамыту керек, и потом қолыңды дамыту керек екен. Аяқты қайда дамытамыз? Аяқты да дамытатын жер бар екен. Так, маған бір подарки берді, көреміз қазір. О, 100 аяқ берді сразу, міне. Орчишкеден береді деген осы ғой, сіздер де айтатын бедіңдер, баяғыда сіздердің үйіңізде де айтамызындай. Береді десе, орчишкеден береді деп. Сондай бая бала кезде көп еститін едік. Короче, достар, так, біз 39-40 болды. Бізге деген бар ғой, питомси керек емін, болмайды. Давай, күш сынасып көрмейміз ба? Или, так, бургерді тастап, басқа бургер бермей ма бізге? Келасы үлкендеу. А, мынан қара, мына жерде стартер, мастер дейді. Бұндай бөлінеді екен, достар. Ал мына жерде ше, о, мен уже 2 кг-ды көтере аламын екен. Қара, 100-ге апарсаң 2 кг көтере аласың. А, сонда аяғымды қайдан дамытамын мен сонда? Мына жерде ойыншы мен ойыншы күш сынасуға болады екен. А, мына жерде походу әне аяқтың суреті тұр ғой. Давай, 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 давай. Қазір аяқ дамытамыз, қараңдар. Мен мынаны дамыта аламын ба? Жоқ, мынаны дамыта алмаймын. Мынаны давай. О, қара. Қара, аяғымдары көбейіп отыр. Мен қадаймын ғой, типа, қазір мен Скибиди туалеттермен күресемін ғой, сол кезде қараңдар, қалай қадап отырмын. Давай, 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 давай. А, сөйтіп итеріп аяғын дамытасың екен. Давай бір Скибиди туалеттермен төлесіп көрейік. Изи дейді ғой, көрейік. Ой, қараңдар, суммо болып тұр екеуміз. Кеттік ал. Давай, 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 басуым керек. Йо, давай, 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 давай. Изиді баса алам ба, баса алам ба. 45 тамақ. Ах, жеңіліп қалдым, достар, жеңіліп қалдым. Так, мұны жеңе алмаймыз екен. Сіздерге бірдеңе көтеру керек. Так, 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 бізге бірдеңе көтеру керек. Бізге победа. О, 13 победа бар ғой. Давай питомси алайық. 13 победа дейді ғой. Мынаны екеуін аша аламыз ғой біз. Тап, екеуі болғанда ашатын едік. Давай, аутоны басамыз. Кеттік ал. А, жоқ, ну. Не болып кетті? Бізде победа бар ғой.
Bizde Pabi'de var mı? Ne? Kola dikiyor mu? He? Neyse, taptızı kütü mü ikram? Davay, tağı da birini nektan. Davay, kuşuna sayık. Вот, болды. Davay, da болды. Ya, жұлдызды қалай алам менен? Мына төбесінде заттар қайда кетіп қалды? Кола дикен ғой? Давай, мына ашайық. Ей, мен питомси ашайын жүрсем, мен өліп кетті. Ой, енді қудыр жіберген соң ғой, кіріп шыққан соң ғой. Так, мына жерде аутоны басуға болмайды екен. Онда біздер давай те, былай ашайық. Кеттік ал, жұмыртқа шайын деп жатырмыз. Короче, питомси, мақты питомси түссе екен. О, камон дейді ғой. Жақсы, жақсы, жақсы. Так, екінші тағы да питомси алайық. Тағы да шамыз қазір. Екінші питомси достар, кеттік. О. Uncommon dedi, uncommon. Так, енді біздер ол екі питомсиді мына жерге аламыз да. А, өзімізде автомат түрде тұрады екен достар, қараңдар. Енді бізде тағы бір спиннер бар. О, айналдырайық давай. Мына 100 вин берсе екен питомси аш болатын. Кеттік қазір ашамыз. Давай. 20 вин берейін деп отырма. Тоқта. Болат. Тағы 20 достар. Тағы 2 вин керек бізге. 2 вин болса 25 нені ашамыз. Давайте онда кішкене немізді Жо, тамақты дамытайықшы бірінші, тамағымыз жетпей жатыр ғой біздің. Давай кеттік, тамақ жеп жүрейік бейді. Смело ғой, міне дамытамыз. Давай тағы да, вот так, 56-57 тез дамып жатыр, көрдіңдер ма жаңа питомсиден. Жылдам дамып жатыр, енді біз қазір качок боламыз осыдан, скибиди туалеттердің бәрін сындырамыз. Смело қазір, қараңдар, 100-ге апарып алайын мен, анау мен күшінасам. Изи, еще бізге подарки беріпті, қазір пока тұра тұрсын. Так, 93, 95, кәз 100 болады. Вот, 100 болды. 102 болды, тағы да давай, 1-2 неғыл жіберейік. Ал кеттік ал, бер келші ал. Шикол скибиди. Қараңдар достар, скибиди мен күшін асамыз, кеттік ал. Давай. О, енді қараңдар, жеңейін деп отырмын. Давай, біздің силамыз көп. Давай. О, әне, мен суын ағыз жібердім мына туалеттің. Прикиньте, басын батырып. Так, енді бізге подарки берді. Жақсы, подаркіде не аламыз біз? 100 тағы да күш берді ма? Ой, мынау күшті ғой. 470 күш болды достар бізде. Давай бір дамытып көрейік қандай болады екен. Мә, мен 4 кг сразу көтер аламын достар, қараңдар. Йо, сразу қара. Мә, 495. 508 ғой сразу. 508-ден 521 нешеден беріп тұр сонда? Масқара қараңдар күшімді. Әлі бірақ нуб деп тұр ғой мына жерде. Қараңдар. Неге өйтіп тұр? Түсінбедім мен. Тағы да давай, күш сынасам, смело. Минус плюс 4 дейді. Давай, 600 болды. Так, енді біз 500-ден асырсақ болды ғой. Так, енді біздер аяғымызды дамытамыз ғой. Так, аяқты дамыту үшін бізге аяқ екіншісіне... мына 400 керек деп тұр ғой. Мен сонда секундына бір дей ма, давай. О, қараңдар, өзі істейді. Давай 500 қылып алайық, смело аяғымызды дамытамыз, қараңдар. Не істемей тұрамыз? Дым шықмаймыз, қараңдар, 163. Ал сатып алу үшін қанша екен, а? Сатып аламыз ба, достар? Так, бізге еще подарки берген. А, 3 победа берді. Опа, енді смело қазір бір питомси аламыз, мықты питомси. Енді қазір аяғымыз дамысын, тағы бір подарки береді, сонда аяқты берейін деп тұр ғой, қараңдар, 1 минуттан кейін. Не, 1 минуттан кейін. Спиннер 5 минуттан кейін жүре ма? 5 сағаттан кейін дейді ғой. Давай, аяғымыз дамытамыз. 400 қылсақ, ана секундына 2 болады екен. Міне, енді мынау болады достар, қараңдар бізге. О, қара, енді тез дамып отыр. Так, тамақты қалай дамытамыз енді? 500 қылуымыз керек та, ана екіншісімен мектеп оқушысымен төлесу үшін. Иә, 500, ана 3000 дейді ме қалғаны. Қалғандар қиындау болайын деп тұр бізге, неде болса. Так, енді бізге бір питомси ашуға болады қазір. И бізге тамақты дамыту керек. О, 2 кг тамақ жей аламыз екен енді сразу. О, мынаны жеп тұр ғой жаңа. Осы тоқаш па бірдеңе, ана не дейтін мынаны деген. Осын жеп тұр ғой мана. А, асты гамбургер болып тұра береді екен. Манағы жегеніміз гамбургер емес екен бәсе. Мынау деген андай тәтті зат қой. Так, 160 смело дамытып жатырмыз. Тамақ дамыту қиындау екен да. Кішкене қазір 40 секундтан кейін тамақ бере ма бізге? Или аяқтың күшін берейін тұр ма? Қазір подаркіге кірейік. А, аяқтың күшін береді. Тамақты 5 минуттан кейін береді екен достар. Пока жүре тұрсақ. Смело достар, қараңдар, біз әлі нуб болып тұрмыз ғой. 200 дейді, жоқ, мен тамағым кішкене көтерме де. Олай сатып алатын болсақ қалай екен? 150 дейді достар, 150-ге 2x тамақ береді де. Жоқ. Қымбат екен. 2x тамақ деген. Бізге жұмыртқа шайықшы кеттік, сосын дамытуға болады достар, қараңдар. Қазір міне бізде 27 кубик бар, 25-тікін ашуға болады. Давайте мынаны ашамыз. Кеттік, қандай түседі? О, сразу ашылмады ғой, мынандай біреу.
А, жоқ, ашылып отыр. Орар дейма, бір дүнге деген шықты. Ха, енді мықты шарнау. Көрейік. Тегіз аяқ па бір дүнге шықты, кәне тамақ аламыз. Мә, мына 3 кг-тық шықты. Мынаны қараңдар, достар, қандай питомсилер салып алған артына. Мә, еще жегенін қара, жілік па бір дүнге қонды деген. Бекон жеп тұр ғой, ең соңғысын жеп тұр, достар. Мына 2.3 миллион кіші бар. 2.3 чемпион дейді, достар, төбесін қараңдар. Масқара, мына чемпион достар, дамп кеткен ау робоксты. Мына 155 мыңды суммуны деген шайқап тастайды ғой мынау деген достар, қараңдар. Ал мынау 33 мың дейді, бұл шамалы екен. 2.3 дейді достар. Мына мәме 600-ге апарып тастап па уже? Қараңдар, енді екінші суммамен, короче, төбелесе ғой, біздің аяғымыздың күші 1000-ға жетті. Кеттік, бергеле. Школьник. Школьник қой мынау, походу. Давай, кеттік, күресеміз. Давай, достар, қараңдар, скибиди туалет мектеп оқушысымен күресіп жатыр, басын суға батырып, кнопкасын басып жіберді, әне. Смело, бізге чемпиондықтың не берді ма, білмеймін. Так, енді біз қолымызды көтеруіміз керек, қолымызды күшейтуіміз керек, давай. Давай, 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 мықты, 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 мен питом сыйлаймын, давай. Ой, 750, қараңдар, 751-ден 777, мә, мықты, не деген, мынақта біреу прозрачный ма, көрінбейді ғой. А, міне, енді көрінді. Так, біз 1000-ға жеткізіп қояйық. 1000-ға жеткізсек, мынау мен мұғаліммен хард дейді. Короче, мынау енді қиыны, достар. Мұғаліммен төбелесу үшін 3000 дейді. Сосын мына жақта мә 20000, 155 мың дейді, достар. Сосын ары қарай өтуге болады, 15000 вин болса. Мә, сөйтіп кете бересің екен ары қарай. Да, ана качок Алекс сияқты ғой, короче. Өп кетті мынау. Так, бізге подарка ештеңе беріп атқан жоқ та. Демал, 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 давай, давай. О, 1400 болт, 1500 болт, 3000-ға жеткізуге болады екен, достар, жалпы ойнай беруге. Так, бізге енді гамбургерді дамыту керек, тамақ дамымай жатыр. Мен 5 кг-тық тамақ шықты, қараңдар. Не жеп жатырмын енді мен? Міне-міне, енді тоқаш жеп жатырмын, короче, үстінде шоколад бар. Қараңдар, 700 дамуға болады екен, достар, көрінді ме? Сіздер де ойнасаңыздар болады. Скибиди туалет деп па, бірдеңе деп іздейсіңдер, шығады осы карта, симулятор деп. Так, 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 так. Ендігі де видеолардың астына қалдырып кетемін ғой деймін, да, картаның аттарын солай ма, комментарияға жазып кетіңдер. Е, сөйтші деп. Сөйтші Алик деп, бізде ойнайық деп жазып кетіңдер комментарияға. Е, қараңдар. 1000 жинадық, бізге әлі 3000 жинау керек те. Бізде 7 бар, так, бізге деген вин керек негізі. Так, аяқты да дамыту керек бізге. Тамақ 5-10 беріп тұр плюс. Бізге мынау бола ма? 15000 дейді, мынау 3000 дейді. Анау болмайды бізге, мынау екен секундына 2, достар, қараңдар. Қара, 1200 нормаль дамытып жатыр. Так, сонда бізге ауто трайн деген... О, бізге подарка берді, достар. Қараңдар, бір жұлдыз берді ма? Бұл жұлдыз не істейді? А, томси ма? Питомси берді, достар. Қараңдар, но неше береді, но? 2-де жарым дейді, но 1-де 4. 1-де 8, 3-де 2 дейді. Ой, нан алып тұсау керек. Нан алып тұсау керек. Нан қою керек. А, бәрін қойға бола ма? А, жоқ. Ну, 1-де 4, 1-де 8. А, болды. Ең азғантай алынып қалады, достар. Қараңдар, енді аяғымыз шуылдады. Мен 3000-ға жеткізіп, қазір күресуге болады, достар. Ештеңе сатып алмайық, қараңдар. Смело, достар, қара. Давай, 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 давай. 3000-ға жетсе, анау мен тренировка жасауға болады екен, әне. Қара, біз уже 3000-ға жетті, достар. Енді мынау бізге болады. Давай, давай, аяғымыз енді мынаны көтере алады, қара. Қара, енді секундына 3, мынау 3000-нан асырады. 3.5 қылып қояйық. Смело болады сосын. Әдейі мана мұғаліммен күресеміз енді қазір біз. Скибиди. Так, 3500 болды. Так, өй, кетіп бат мынау. Мен 4000-ға смело барайын деп тұрмын. Так, енді біз қолымызды күшейтуіміз керек. Қолымызды 3000-ға апаруымыз керек. Қолымызды так 6 кг-тан көтереміз, давай. О, үлкейіп жатыр, барған сайын байқадыңдар ма? Так, мынаны просто өзің істеп тұрасың екен да, бүйтіп. Андай сразу жаңандай қылып істемейді екен да, қараңдар. Демалып алады кішкене. Так, біз әлі нуппыз ғой, мынаның бәрі нуп жүрген. Мен мынаның питомсы мықты екен, қараңдар. От жанып тұр. Көп беретін сияқты ғой деген. 39000-да жүр ғой деген. Так, 2000-ға жеткіздік. Мә, бізге әлі біраз зат бар екен. 2100 болды. 2050-ден ба, 40-тан ба беріп жатыр ғой бізге. 41-ден. 39 ба, 50. Бір көтергенде, қараңдар. Так, көтереміз, қара, бірақ біздікі мынадан мықтымыз. А, мынау новичок екен, жаңа бастаған ғой. Ой, нуп. Нуп дейсің ғой, өзің үстінде нуп бар дейсің ғой. Так, 2500 болды, достар, смело давай. Манағы задыр қайда, мына жерде кетіп қалды ма? Ары қарай өтіп кеткен шығар ол деген. Так, лайктарыңды басыңдар. Қазір біз деген мұғаліммен күш сынасамыз. Ары қарай, так, мынаны бүйтіп қояйын. Кеттік ал. 3000 болды ғой міне. Күшімізді көбейтуіміз керек. 3000 болды.
нағыз батыр құсап күшімізді көбейтіп барайық. 3200 ба, 3500 ба, 3500-ге жеткізу қиын екен енді. Давай енді тамағымызды амтайық. Тамағымызды амтайық. Тамақ 5 кг тамақ жейміз енді. Қараңдар, мынау үлкен түрі. Яғни 1300, 1400 болды. Тамақты да 3000-ге апару керек пе болған күресу үшін? Не деген сумбаға 155 мың керек дейді. Бұны апара алмаймыз да біз. О, бізге подарки берді. Тамақ берген шығар. О, тамақ берді. 100 тамақ. Хотя 100 тамақтың өзі қандай пайда. Вот. О, 2400 болды тұзда. Қазір күресеміз енді аз қалды. Қара, 5-5-тен беріп жатыр мынау. Былай басып тұрсам не болады екен? Болмайды да. Басып жүруім керекпін былай тамақты. Қараңдар, тамақ жеп жүрмін. Так, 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 тамақ жеп жүрміз, тамақ жеп жүрміз. 2700 болды достар, көріп тұрсыңдар ма төбеде? Қазір 3000 болсын, сосын біз мына мұғалім Скибидимен үлесетін боламыз. Тичер деп тұр ғой не. Қазір давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Осын бізде 7 вин бар екен да? Қазір 7 вин 3000 болды достар. Кеттік ал күресіп көрейік. Адалық болмасақ болды, кішкене тағы да кішкене күшейтіп алайық. А, жоқ, бәсе 20 мың деген шошып кеттім. Тамақ 20 мың қалай ол мына күштер 3000 деп. Ал кеттік ал достар. Ал сумму мұғалім Скибиди. Давай, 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 давай. Ой, мен ол мықты екен достар. Үй, күшің ұры. Мықты мен 3200-мен жеңе алмай отырмын. Давай, давай, шаршайтын шығар қазір. Давай, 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 давай. Мен жоқ. Мен жоқ жеңіліп отыр ғой. Бас, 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 бас. Давай, давай, давай. Мынаны шықырлатып қалай басып отыр. Мен ол мықты деймін мына мұғалімі. Берілмейді мынау. Қараңдар, ой, ой, шаршамайды. Давай, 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 давай. Суын ағыз жіберсеш болды ғой төбесінде. Давай, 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 давай. Мен тез басу керек достар. Мына мұғалімді мықты достар қараңдар Скибиди беті қызарып бара жатыр мынаның беті қызарып кетті ма жеңілемен болмайды мына қараңдар достар жібермей жатыр давай кәдімгідей басып отырмын ғой мен екі саусағыммен баса алмайтын былай аз қалды жаңа басып жеңіп кетуге давай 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 мына қара жібермейді енді ғой жеңе алмай жатырмын мен шынымен о неге жеңілді ме ой масқара масқара мықты екен е анау бар ғой қазір күте тұршы мен деген 8 килограмм тікті көтеремін енді қазір әне көк қазір мен көз алдыңа көтерейінші сені міне қара қара қалай тренировка жасап жатқанымды қазір қара мен сені жығамын қазір тамақты көп жеу керекпіз ба екен или а масса керек пе екен кішкене қара қазір мен сені жығамын қазір давай достар лайктарды аямай басыңдар смело баспасаңыздар қазір мен мына мұғаліммен қазір күш сынасам жеңемін давай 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 болар а 4000 нормально емес пе жаңа 3200 бе ондайдан 4000 апарып или 5000-ға жинап қояйын ба давай 5000-ға апарып қояйын онда қазір 4500 4600 4669 700 так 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 тағы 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 4800 ең соңғы рет тағы бір болды смело ал бері келші алай бері келші ал мұғалім көрдің ғой жаңа қандай темір көтеріп тұрғанымды ал кеттік ал достар лайктарын басыңдар и о міне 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 темірдің арқасы көрдің ғой мұғалім қара басыңды суға батырып қазір унитаздың суын ағыз жіберемін әне ағыз жібердім достар біздер жеңдік енді арғы екеуі қалды оны білмеймін келесі бөлімде егер ойна десеңіздер ойнаймын достар комментария жазып кетіңіздер осымен видео аяқталды давайте аман сау болыңыздар мына жерде шыққан екі видеоны көріңіздер кеттік аман сау давайте